ezindi ndishipfumulira mulomo ndimusi ndishikwana notanguliza vothu vothu zvemumaivasiapa ndakondokondelela kusvika nandipefumula. Haleluya. Ezvi ndapfumula michero yanga idoana michero minji vati vazvikwana zvose vonamukoluka. Amen. Kaya andikuchemurira mulomo namurindi wawe kudidzivera mathupho iambazori zvine mnanda zvikiva ndikuri ahuna chipfirisawo kutakala hamutu nauita zvibuya misi yothe ahuna chipfirawo takala hamutu nauita zvibuya misi yothe vangwane nne ndichipedza zvibuya. Haleluya. Vangwane ndoimasa mwana wa mudzimu ndichiri nendiita zvibuya. Amen. Zvimwe svinga hezvi rine risaiti zvibuya arichavonala nozvo riri neri vana va mudzimu. Amen. Nandikori kaya avonale enokereka ipi apepera hanenge hatuya hakatodekereke kanodayavosikwama kanganeza haifuni ndonamukanashi azvivi zvadina ndisopori ari tugereka rote kagereke ntiri ndiyavosikwama. Haleluya. Azonekani. ndikotodomubala ni muhweleli 3. Haleluya. Muhweleli 3 verse 12 iamba zvauri zvine mna ndazvidiva ndiuri ahuna chipfiriso utakala hamutu nauita zvibuya misi yothe. Haleluya. Ahuna chipfiriso utakala hamutu nauita zvibuya hakodoitera rineri ukoyazvitala hange ini thavani yawe ifithave yagayaneli ufigaye pili ya mavu. Haleluya. Enezi zvizote zvinerinera kumukudai kaya azvipractice pili ya mavu. Amen. Azvipractice udosikona and udosifunesa. Amen. Tingatedza chipinga tindikotovana atikopedza chipinga. Muhweleli 11 verse 6 iri zvala mbehu yau. Haleluya. Huchenga macholoni nanga madekwana chamba cha uchisongoneta. Haleluya. Zvala mbehu yau. Huchenga macholoni nanga madekwana chamba cha uchisongoneta. Mbehu iyi angadosvika apiwa mbehu hange ene mbehu inakho yeizvala iyi ndi mulomo wawe. Azonekani ndi mulomo wawe zvazvi uchikwamba zvibuya zvibuya ndionako zvala mbeu yamini yavudi. Haleluya. Atuwe achisvika hange anomucheresa dzimbeu enambodetendo-renga zvazvi rikochimbira pamusina dzikereke achiditecheresa kuti palavorosenza zvibuya ene ava achikoburunga mbeu. Haleluya. Aburunge mbeu asokosokodzituta ori chimwe chifunga dzidomutusa. Amen. navinorotusa ngazvo vanandichidzira namazvale vasavoni. Haleluya. Namazvale vanga vava vasavoni ezvi ndichitoma umamisa munhu areri ndobva ndovakabodhora ndobva chazvinazozvipininimini ezviola mwana achitodomama ila bodhoro vavasavoni badodo akakazvorata mamowa vabodhorera dzituka. Amen. Mara ndova ndisahambi navo ndati navangatinga vasina mwana ngangori havavoni. Haleluya. ndikova zina la mzimu. Haleluya. Haleluya. Kayakha muwele 5 ndoyamba chini ndoyamba arikani ndikoyakha mbiru yakudai kusungudza mulomo ndonisvika atava nyuka atava alingo uamba alingo sinuwa mulinda mulomo asongo uhanga. Haleluya.
ndo fhedza zwinwe zwa uri kha Muhweleli 3:12 iri zwine nṋe nda zwi ḓivha ndi uri a huna tshi fhirisaho u takala ha muthu na u ita zwivhuya khaye a zwi ite a zwi ite nṋe ndi nga si mu vhudze uri a tshi vuwa a thome nga mini a tshi ita mini a ite mini ene muṋe musi ro mu vhudza mafhungo a vhutshilo ha mufumakadzi muṱani ene khaye a vhu ite zwiṅwe zwine a si zwi ḓivhe khaye a vhudzise kha vhare tsini amen vhareni vha vha tsini naye ane a zwi vhona uri havha ndi a swikelela uri ndi ambe navho ende vha ḓo nthusa kha sendele a ri khou amba u swika wa sokou goḓomola zwoṱhe zwa muḓini wa hau zwa hezwo zwine ene kana u ṱangana na mini kana u ṱangana na zwifhio a zwi vhudziwi muthu zwi vhudziwa mudzimu haleluya a songo vhuya na ḽiṅwe ḓuvha a vula mulomo ndi khou ambesa ngauri hetshi tshipiḓa tsha mulomo vho mpha vhomme amen zwino hezwi vho mpha tshone ndi khou mu funza uri a ite zwivhuya a ri khou amba mulomo une wa ḓo sokou takuwa kana u tshia uri ngongo ene khali ndi mulomo wawe na lulimi lwawe haleluya zwine a zwi khou ri zwi khou mbalela kha vhudzise ende kha vhudzise na kha mazwale wavho zwiṅwe a sendele a vha vhudzise vha ḓo zwi vhona uri u ya mpfuna a zwone a songo tenda u vha kule navho